Quelques formules complémentaires, les premières pour gagner du temps, les autres pour calculer les dérivées de fonctions qui ne sont pas des produits ou des quotients, par exemple des racines ou des puissances. Si on doit dériver une expression au carré, on peut considérer que c'est un produit où les deux facteurs sont égaux. On connaît la dérivée d'un produit. Si les deux facteurs sont égaux, on peut considérer que on a V égale U et donc on a du U fois U. Si on applique ici, on aura U' U plus U', autrement dit 2U'. Conclusion, la dérivée de U carré, c'est 2U'. Bien sûr, vous pouvez utiliser directement cette formule. Ici, le U, c'est x³ plus 3. U', sa dérivée, c'est 3x2. Et si on applique la formule, on a 2, U', c'est 3x carré, et on recopie le U, et enfin, il ne reste plus qu'à simplifier. On peut dériver cette fonction comme un quotient, U sur V, mais il existe un petit raccourci qui consiste à mettre en facteur le 6, et ensuite on considère cette fonction comme de la forme 1 sur V. C'est un cas particulier de U sur V où U égale 1. Si U égale 1 dans cette formule, U' fera 0, U égale 1 donc, et elle se simplifie finalement en moins V' sur V carré. Donc vous pouvez retenir cette formule, la dérivée de 1 sur V c'est moins V' sur V carré. Elle aussi s'applique simplement, le V ici c'est 2x carré moins 5, V' ça va donc être 4x. Si j'applique ma formule, donc la constante multiplicative bien sûr, quand on dérive on la garde. Ensuite, V' c'est 4x, donc moins 4x ici, et on divise par V, on n'oublie pas le carré, et enfin on simplifie. Si pour dériver ce type de fonction, dans un premier temps, vous préférez vous appuyer sur U sur V, ce n'est pas un problème. Par contre, mémorisez tout de suite, la dérivée de U carré, c'est 2U'. Ici, on doit dériver cette fonction. On se demande quelle est sa forme globale. C'est clairement ni un produit, ni un quotient. Il y a bien une somme, mais on applique une racine sur la somme. La racine est première. La forme globale, c'est la racine de quelque chose. On sait dériver racine de x, mais ici, on a la racine d'une expression, et dans ce genre de cas, on note cette expression u, et donc la forme globale, c'est racine de u. Pour trouver la dérivée de racine de u, c'est très simple, on s'appuie, étape 1, sur la dérivée de racine de x, 1 sur 2 racine de x. Étape 2, on remplace tous les x par u, tout simplement. Et enfin, dernière étape, on multiplie le tout par U'. Donc, si je veux dériver f de x, sa forme globale, c'est racine de u, c'est racine d'une expression. Ensuite, le u, c'est 3x plus 5, U' vaut donc 3. Je rappelle la formule de dérivée de racine de u. Et pour finir, je remplace tout simplement. Pour dériver cette fonction, on va appliquer les mêmes principes. Quelle est sa forme globale ? On voit que c'est une expression à la puissance 4. L'expression, on va la noter U, donc c'est une forme U4. Et pour trouver la dérivée, on va appliquer la même recette que précédemment. On s'appuie sur la formule en x, qui donne 4x³. On remplace tous les x par U, et finalement, on rajoute U'. Donc pour dériver cette fonction, on met en évidence sa forme globale, U puissance 4. On précise U, on calcule U', on rappelle la dérivée de U puissance 4, 4U3, et on n'oublie surtout pas de multiplier par U', et ensuite on remplace. Surtout ici, vous ne développez pas, car à l'étape suivante, ce qui nous intéressera, c'est le signe de la dérivée. Avec cette recette, on vient de retrouver les dérivées de racine de U et U puissance 4. Elle nous permettrait aussi de retrouver rapidement les dérivées de U carré et 1 sur U à partir des dérivées de x carré et 1 sur x, les deux formules qu'on a vues en début de vidéo, et elle s'applique à n'importe quelle formule en x, par exemple x puissance n, nous permettra de trouver la dérivée de U puissance n. Donc la recette, retenez bien, on part de la formule en x, on remplace le x par U, et surtout, on n'oublie pas de multiplier par U'.
Si vous avez appris les dérivés de cosinus x et sinus x, qui sont moins sin x et cos x, vous pouvez avec la même méthode trouver les dérivés de cosinus u et sinus u.